Hnub no saib nyuj sib nraus lawm. Tus nyuj dub nrog nrog tus nyuj dawb. Ub, tam sim no nrau kiag lawm. Txawj tiag tiag lawm. Saib seb tus dub yuav kwv tus dawb los tus dawb yuav kwv tus dub lauj. Ub yog, tus dub nqa hlo ib teg lauj. Tam sim no zoo saib tiag tiag lawm ib tsoom kwv tij phooj ywg, sawv daws leej twg nyiam khub nyuj no los comment tuaj lawm. Ob tug nyuj no peb tsis muag lawm, peb ob tug nyuj peb tua hauv tsev xwb. Ub yog, zoo saib tiag tiag, tus nyuj dawb tsis tshua muaj zog lawm, vim rau qhov tus nyuj dawb ntshiv zog lawm. Nrau tiag nrau tiag, ob tug no mas txawj tiag tiag ob tug nyuj no na. Txhob mus ze ze tsam nyuj swb ces nyuj khiav los muab yus tsuj lawm. Zoo saib tiag tiag, zoo nkaus tus dawb tsis tshua vaim. Ub si, ob khub nyuj no peb twv nyiaj ntau heev lawm. 500 noj ib phav lawm khub nyuj no na. Nrau zoo saib tiag tiag. Tam sim no tus dawb kuj tsis tshua tau na, vim rau qhov tus dub ntug zog thiab tus dub muaj nqaij zog ces tus dawb ntxaug zog lawm. Ub si, qhov tsam maj tais lawm. Twv nyiaj ntau lawm, tus twv tais mas tsis yog yooj yim. Zoo saib tiag tiag. Zoo nkaus tus dawb xoom xaim tus dawb yuav khiav tam sim no lawm. Nrau heev tiag tiag. Zoo nkaus tus dawb mus tsis tshua tau tej zaum tus dawb yuav khiav na. Zoo saib tiag tiag. Ua yog, tam sim no tus dawb tau swb lawm. Ua yog, tus dub yog tus tau yeej kiag na, tus dub tam sim no tau kiag 1000 nyiaj lawm na. Txawj tiag tiag tus phaw nyuj dub no. Phaw nyuj saib no tiag saib. Tus phaw nyuj dub no txawj tiag tiag, zoo nraug tiag tiag tab sis nyuj pov thawj xwb tsis tau kub na.